Tajul muluk menan pegah Hamidah Syah jawab utuh. Wahai adik bungong jempak buat kalama bek leriuh. Karena ayah urang Tuhan akai bicara habis gadah. Jino adik yang tak ingat bungong ubat puwa butruh. Menan narit Hamidah Syah seut pantai putih lesuh. Kalun upat hai ke kandak rohai haba lun meteah. Ana lun tuang sakit hati be Allah beri yang menan roh. Ada mengna hati lun bro halun jakjuk nyawang ke musuh. Mengna hajat ne ke mengci jak cari yang sakit tubuh. Pat yang na urang yang buta ne jak mita tongan jiuh. Hamidah Syah dengar menan gejak yonyan hana piuh. Tengah jak-jak bantah muda urang buta kenan katruh. Mehai laju kenan sigra hai nak kuya kena piuh. Urang buta perap laju handih gee mesenepuh. Hamidah Syah mat bak jaro bak samlago gebali truh. Atro kenan bak bangsawan ialam cawan kalih gebuh. Nerendam le mengkawali temana beri buh bak tubuh. Alia gebuh ubat mata pulih sigra duga sampuh. Dengan siat pulih mata urang Tuhan hati manyoh. Ucap syukur puja Tuhan bak bangsawan gesujud roh. Liani baknya laju gewa urumah dro laju katruh. Tajul muluk ngan adun dro bansinaro ahli piyo gejak sabe hana pada gaki jaro karung pajuh. Biti menan tupat kasan hana ingat dalam tubuh. Banta pedro lain kira banta muda jika mengpoh. Mengkan menan male mata bungong hana tawa jiuh. Niba ayah tan meguna yang nagap cula atir tubuh. Habis pakan banta pedro bak samlako lake piuh. Tajul muluk dengar menan piuh yonyan putih lesuh. Nasi kejam sinan lama pojroh rupa mata layuh. Dengar laju posam lako banta pedro amat bak tubuh. Jipoh laju bungong geto harimau asawa sangka luruh. Yang ladung poh dengan kaya ladung bate alam jitumpuh. Remok asawa bungong kembe sangka pade nyawang putuh. Banta pedro menan pikir nyawang kacre ni bak tubuh. Jicak bungong mengkawali di tengah le gunung lusuh. Padung bulan ji berjalan si kejap tan naji piuh. Gejak laju ura malam bindai padang kenan katruh. Kamu temeng saboh rangkang urang meladang sinan piuh. Hamidah Syah marit yohnyan tajak kaman si adu truh. Urang meladang jijak sigra dalam kuta kedai katruh. Jipegah le ubak raja banta muda wadi jiuh. Raja dengar menan haba bak perdana lena suruh. Gejak tuang le temari jang tet meriam sare riuh. Musuh meriam lenga alam si ulah sang geprang musuh. Atro kedai dalam kuta alam istana laju piuh. Metemeng le dengan raja semah sigra putih lesuh. Raja nanggro aret ia mata basah ijahan sampuh. Wahai anak bintang kala pakan lama hai intan beh. Tekedi ulun ajai teka putus asa apun tubuh. Banta pedro seut sigra hai ayahanda lunjak jiuh. Lunjak minta mengkawali lam gelap cuti ulun piuh. Ban metemeng ubat abi lun kembali kena katruh.
dengan doa syahir alam pancintaan Tuhan Petro jila ke ia sabo cawan trole rijang hai tengku be mengkawali dalam tangan jibo kenan lam cawan tro gegus wale ni bak mata ngasi adka boleh tubuh Ana sapu pina cidra Allah Ta'ala sangat utuh kakeh muwa misia yang ka tetap raja alam tawajuh ucap syukur puja Allah khalifah titat mayoh demam marid pote raja tuah gata hai anak be adak kena pedro gata ulun nyoka ansa horoh Metuah tat bijih mata kasampurna payah tubuh. Menana ke naraja nanggro anu pedro hati mayo. Sanggaki hanjabak bumo menan ke pro hai tengku beh. Lianya naraja mengkanduri bungong giri wadi jio. Uro malam perhasan peh bunyian saririyo. Subhanallah han kutanyang agam inang gupah gupuh ramai rakyat misi langang baru tunang kenan dumtro han ik pegah buat khanduri membuat doli han puat tetap raja mengkhanduri lain rawi bulan salah